Ramon Keller. Heute können wir von einer Durchbruchfahrt reden, glaube ich. Du hast schon ein paar Mal im Zeittraining gezeigt und mit Rennspeed, dass du vorne mitfahren kannst. Jetzt heute ist es aufgegangen. Was meinst du zum Tag? Ja, der Tag an sich war eigentlich recht gut. Zeittraining, also schon im freien Training hat es gut angefangen. 5. Zeit gehabt. Und dann Zeittraining auch gut, 6. Zeit. Das war eigentlich sehr gut für mich. Und dann erster Lauf, Start, ein bisschen verhauen, ein bisschen hinten gewesen. Nachher aber in der ersten Runde ganz viele Plätze gut machen. Dann bin ich auf dem 6. glaube ich, 6. durchs Ziel. Nachher in der zweiten Runde vor dem Table bin ich umgekehrt. Nachher weiss ich gar nicht, weit hinterher gefallen und dann wieder vorne gefahren. Nachher nochmal umgekehrt, schnell. Und noch Platte hinten und noch den 16 ins Ziel retten. Und nachher der zweite Lauf war sehr gut. Guten Start verwünscht. 6. und 6. geblieben. Ganz eine starke Fahrt vom Ramon heute im zweiten Lauf. Da lässt sich auch hoffen auf Frauenfeld, oder? Ja, wir hoffen jetzt wieder ein gutes Zeittraining und dann die Start probieren gut machen und dann werden wir es sehen. Ja. Mal, bravo. Yves, ich denke, für dich war es ein sehr guter Tag. Zweimal Vierte hinter 3 Grand Prix-Piloten und die Meisterschaftsführung übernommen heute. Ja, sicher ein guter Tag. Eben die ersten 3, ja, wir müssen schon zählen, aber für die Meisterschaft spielt es keine Rolle. Und zweimal Vierte, beiden Läufen ist der alle, hat Druck gemacht. Im zweiten hat er noch, glaube ich, Kette gerissen. Für mich ist es gut, ja. Das erste Mal, ich glaube, in meiner Karriere meisterschaftsführend. Ist jetzt wieder etwas Neues und möglichst schnell daran gewöhnen und lernen und wie man mit dem umgeht und so weitermachen. Ja, bravo Yves, sehr ein gutes Rennen. Wir freuen uns auf Frauenfeld. Andi Baumgartner, wir haben, gestern sind ein paar wilde Gerüchte umgegangen von einem Trainingssturz und das Verletzungs. Willst du zuerst etwas von dem erzählen? Ja, die Gerüchte sind leider wahr. Am Mittwoch wollte ich mich nochmal ein bisschen TÜV fahren zu Möckers für das Rennen und dann war es relativ nass. Über einen Sprung sind wir beide Rädchen weg und bin richtig hart auf dem Boden, auf dem Rücken gelandet, ohne TÜV. Und in den ersten Moment konnte ich gar nicht aufstehen. Das Becken und der Rücken so stark prellt. Wir haben dann auch nicht gewusst, ist etwas gebrochen. Ich konnte wirklich keinen Schritt machen. Und dann sind wir ins Spital und dort hat sich dann herausgestellt, dass glücklicherweise nichts kaputt ist. Aber dass halt wirklich eine starke Prellung ist. Und ja, Mittwochabend geht dann eben leider nicht mehr lang bis ins Wochenende. Und für mich war klar, ich will probieren fahren, bis dorthin das Möglichste machen, um mich zu schonen. Und einfach meine Punkte sammeln. Und ja, ich bin froh, dass ich fahren konnte, weil ich mich wirklich gefreut auf die Strecke. Und jetzt habe ich einfach leider ein bisschen Schadensbegrenzung betreiben heute. Ja, ich würde sagen, mit 2 so Superläufen, 2x 5, glaube ich, oder? Ja, ich glaube, erst Lauf 6 und 5. Das heisst, die von der Schweizer Meisterschaft bin ich 3. und 2., wenn man so rechnet. Und das ist sicher okay. Ja. Ich würde sagen, das ist mehr wie Schadensbegrenzung. Jetzt hast du eine Woche Zeit, um dich auszuruhen bis Frauenfeld. Vielleicht ist es wieder besser. Aber in Anbetracht dessen muss man sagen, starke Leistung, oder? Ja, eben, ist natürlich, genau da war jetzt eine strenge Strecke, die ich mir eine Art letztes Wochenende schon gewünscht habe. Weil ich habe mich gefreut, dass die Piste endlich schwieriger wird wie wollen. Aber wenn man nicht fit ist, nützt auch eine schwierige Piste nichts, weil dann spielt es genau gegen einen. Und ich muss sagen, der Yves ist fit, er fährt seinen Speed und er fährt es auch durch. Und wenn man angeschlagen ist zum Einschlagen, war es eine Illusion gewesen, aber also, das habe ich auch gewusst. Darum jetzt hinter ihm Zweiter sozusagen ist tipptopp und ich freue mich auf die Rennen, wo ich wieder fit bin. Mal gut, danke Andi Baumgartner. Alors, on a le champion suisse actuellement, c'est Kevin Oberson. Il n'a pas roulé à Wohlen. Il est revenu ici à Payerne et il a roulé très très fort. Kevin, dis un peu de ta journée et pourquoi tu n'as pas roulé à Wohlen? Ouais, c'est vrai. En fait, cette année, j'ai décidé de prendre un peu plus de temps pour moi. Donc, je vais faire les courses que j'ai envie. Donc, Wohlen, c'est pas une piste que j'apprécie particulièrement. Donc, j'avais pas l'envie d'y aller. Ici, on est à Combremont, donc c'est tout près de chez moi. Il y a beaucoup d'amis, beaucoup de gens. La piste, elle est bien.
Donc j'avais à cœur d'y participer, surtout j'ai pris le numéro 1, donc c'est la première fois que je roule avec le numéro 1, ça fait plaisir. Et puis c'est vrai que j'ai pas fait beaucoup de training cet hiver. J'ai commencé tard, j'ai roulé peut-être 6-7 fois et après j'ai fait 2 Angora. Je suis venu ici et j'avais vraiment d'objectif de me faire plaisir. Je ne savais pas du tout avec ma condition et où j'allais être et ça fait une bonne journée pour moi. Oui, ça regardait. La première manche, tu étais très fort, aussi physiquement. Comment tu as fait? Ouais, c'est vrai. En fait, cette semaine, j'ai eu une grosse semaine au travail. Donc vendredi soir, j'étais déjà bien fatigué. Ensuite, hier, j'ai roulé à l'Angora aussi. Ça m'a aussi bien diminué. Là, aujourd'hui, j'avais un bon feeling avec la moto, la piste. J'ai réussi à rouler un peu à la vieille, on va dire. C'est que j'ai cherché un peu des traces et un peu pour m'économiser. J'étais vraiment dans un bon rythme en première manche. Je suis parti tout de suite devant avec Kylian et j'ai pu le suivre. Donc après, on a pu faire l'écart. Ça m'a permis de rester sur un bon rythme. Et c'est vrai que pour la deuxième manche, c'était plus compliqué. Je suis moins bien parti déjà. Et ensuite, j'ai senti direct que j'avais pas l'énergie nécessaire pour suivre ceux de devant. Donc je suis resté à mon rythme, en roulant propre, en roulant sûr. Et puis je fais une 4e place. Donc pour moi, c'était vraiment correct et une très bonne journée. Je suis vraiment content de comme ça s'est déroulé. Ouais, c'est correct. Une 4e place, c'est toujours bien. Tu viens rouler à Frauenfeld? Je pense que je vais venir rouler à Frauenfeld parce que c'est chez KTM, donc je pense qu'ils seraient contents que j'y participe. Je ne sais pas encore, c'est pas sûr à 100%, on verra de la météo et de mon état de forme, comment je serai. Normalement, ça devrait mieux aller, j'ai plus de temps de repos parce qu'on a des jours fériés. Donc il y a 90% de chances que je sois à Frauenfeld. Ouais. Super. Alors, bravo, bonne journée pour toi. Hein. Merci. Enzo Stephan, Wohlen, c'était pas parfait pour toi, je crois. Aujourd'hui, beaucoup mieux. Comment ça passe aujourd'hui? Ouais, ça s'est bien passé. Du super bon feeling au début avec une 2e place juste derrière Kylian à 2 dixièmes. Donc un bon essai chrono. J'avais un bon feeling sur la moto. Et ensuite, je suis parti peut-être un peu à la première manche avec pas mal de pression. J'étais tendu, j'ai oublié un peu de respirer durant la manche et j'ai vite été fatigué et j'ai pas pu attaquer, rien faire. Donc voilà. Non mais fait chier. Non mais voilà, Grégory Wicht. Hein. Non mais voilà, et puis je fais 4e, j'assure des points. C'est pas si mal, mais j'étais pas content quoi. Et puis la 2e manche, j'étais plus libre, j'ai tout donné jusqu'à la fin. J'ai eu un peu de bol que Kylian tombe, mais j'ai pas lâché, il m'a pas dépassé et puis je gagne cette manche et j'en suis très fier. Oui, tu as roulé très très bien. Bravo pour cette journée. On se voit à Frauenfeld. On se voit à Frauenfeld. We had the pleasure to see Arno Tonus in action today. Not often we can see him riding in Switzerland. Did you enjoy the day in Payerne today? Yeah, it was a really good day for me. It was the goal to come here and enjoy. It was the 50th anniversary, so for the organizer and everyone, it was great to be a part of it. And the track was really good as always, and I think the crowd was good today. So I hope everyone enjoyed it. But for me, it was a really good day. I had fun, and like I said, it was a good practice for me. It's in between GPs, so we also have to don't over risk anything. But I felt like my riding was pretty good, so I'm happy. Yeah, I think the public was very happy to see you riding here. You looked phenomenal. Boutron was quite close in that second moto. Did you control it or did you really push hard? Well, no, I didn't really push hard in the middle of the race. It was many lappers and I went off the track one time and one guy stopped in front of me there because he didn't really know where to go. So I saw the guys who wanted to let me pass, but it was kind of hard to see what they were gonna do. So I kind of calmed down a little bit. I was riding a lot slower. So then also Jose came back. He was riding really good. And then at the end when I was a bit more free, I could ride my own pace and put some better lap time. Yeah. So it was a lot of fun to see you here. Thank you very much also for the interview. No problem. And good luck for the next GPs. Thank you very much, guys. See you.